Дала Шен сийлахь долчу Къуръан чохь боху: «ألا إن أولياء الله», АллахӀ Делан гергара нах боккъалла, «لا خوف عليهم», царна кхана къематдийнахь кхерам хир бац, «ولا هم يحزنون», уьш кхана къематдийнахь гӀайгӀане хир бац боху. Дала Шен сийлахь долчу Къуръан чохь Делан гергара нах хестабо. Царех хӀокху махкахь дин дахьаш, дин карладоккхуш баьхкинчарех Илсхан-Юьртара шайх ву, Дала цуьнан къайле тайойла, قدس الله سره. Тахана 11-гӀа июлехь вай хьаьжа дуьнен чу ваьлла, Илсхан-Юьртара шайх дуьнен чу ваьлла дийнан вовшахкхеташ ду, мовлад а доьшуш, пайхамар а хьахош, Дела а хьахош, тӀаккха сагӀа а доккхуш. Дела реза хуьлда, хӀара де билгал а даьккхина, хӀокху дийнахь тергам а бина, и дуьнен чу ваьлла хилла долуш долу де, и дуьнен чуьра къайлаваьлла хилла долуш долу де, и билгал а дина, вайна а, тахана вай вовшах детталийтарна, лекха сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала вай вовшахкхетар Шен дуьхьа дойла, вай вовшах къастар, Дала вай къинош гечдина долуш кху чуьра дӀасакъастар лойла вайна. ТӀаккха вай цуьнан вирдехь, цуьнан вирд доккхуш ду, вай дайшкахь дуьйна хьадогӀуш ду. Лекха сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала массеран а Ӏамал, Ӏибадат АллахӀ Дала къобалдойла.